Eka nkarhi lowu nga ka wona, loko mi languta n'hweti leyi nga ka yona, ya mi komba leswaku lembe se ri herile. A hi hlayisekeni, a hi titumbeteni, a hi veneni kahle. Ha khensa Maningi wa ntamu, mkhaya wa mina, nkarhi lowu mi nga hi nyika wona. Hi tlhele ni khensa lava nga hi nyika mahungu ya awara ya nhungu. Mina Mfundhisi Malomane PR. Ni le ka Sonta wa siku ra namuntlha, n'wina mi hi landzelelaka, n'wina mi hi seketelaka, mi yingiselaka Rito ra Xikwembu, wa hi katekisa mufundhisi loyi, na hina ha kateka loko mi karhi mi yingisela. Swi hi khoma kahle loko n'wina mi ri kona. Va vitaneni mi va byela na lavan'wana, mi ku ri mufundhisi Malumani va kona, a hi yingiseleni Rito leri nga murhi, ri nga injection, ri nga ta hi pfuna vhiki hinkwaro. Loko mi kume rona mi ta hanya. Eka buku ya Geneza chapter number 28 aka verse number 1, rito ra Xikwembu ri ri, Kutani Isaka a byela Yakobo n'wana wa yena a ku ka yena, A ni lavi leswaku u teka wansati ka vanhwanyana va la Kanana, kambe ni lava leswaku u famba u ya teka wansati etikweni ra mana wa wena la a humaka kona, eka va Bethuel. Mara aka chapter number 29 Yi ri, Kutani Yakobo a ya mahlweni ni rendzo ra yena, a ya etikweni ra le vuxeni, a famba a ya lava nsati wa yena kona. Hi leswi ni lavaka ku vulavula hi swona. Yi ri, Loko a famba Yakobo a fika etikweni ra le vuxeni, loko a nghena eka entrance ya kona atikweni leri, a ku ri na xihlovo lexi varisi hinkwavo lava va tiko leriya a va yisa kona swifuwo swa vona, va ya va ya nwisa swifuwo swa vona mati. A ku ri ndhawu leyi tikombaka angaku hinkwavo vanhu va laha tikweni loko hinkwavo loko va hlengeletane kona, a xi ri xipoti lexi a va xi rhandza, hi ku ntirho wa majaha na vanhwana enkarhini luwa a ku ri ku risa swifuwo swa vatswari va vona. Se loko a fika laya a tshama, a languta ntlangu lowu a wu humelela, a kuma leswaku ku na vayisa, ku na vavanuna kumbe majaha lava ntirho wa vona a ku ri ku vumbuludza ribye va pfala xihlovo lexiya xa mati leswaku tinyimpfu ti nga nwi. Ku ba nkarhi hi nkarhi wa vona va tlhela va pfula xihlovo lexiya leswaku tinyimpfu na tikamela na hinkwaswo swi nwa mati. Loko a tshamile laya, Yakobo a languta ntlangu lowu a wu tlangiwa. A ni swi tivi ku embilwini ya yena a ku humelela yini. Ivi a vitana un'wana a vutisa ku ri, Mi vutisa muti wa ka va Raheli leswaku wu le kwihi? Loko va ha vulavula va ku, Hi luya! Raheli na yena a taka na swifuwo swa tata wa yena u swi tisa ku nweni ka mati. Ivi hi loko a n'wi hlanganisa ka Rahele, a vulavula na yena, a ta na yena exihlobyeni. Mhaka leyi lavaka leswaku mi yi khoma mi yi twisisa yi ri, loko a fika na Rahele, tsundzukani leswaku a ku ri na vanhu lava a va ri mahlweni, lava vanhu lava vona already a va n'wi rhangerile ka Rahele. Mara ni te ka n'wina, ntlangu lowu a wu ri kona exihlobyeni, a ku ri na majaha lama ntirho wa vona a ku ri ku funungula xihlovo, va yisa ni va pfumela tinyimpfu ti nwa hi nkarhi wa vona, va tlhela va pfala. Ene a nga ku a va ri na matimba ya ku hi hina hi nga khoma xihlovo lexi, mi nge nwisi swifuwo swa n'wina, mi nge nwisi tikamela ta n'wina loko hina hi nga pfulanga. A va chaviwa vafana lava, hi ku hi vona va pfula ribye va ri pfala. Ivi loko a fika Rahele, Jakobo a swi vona leswaku swi vula ku Rahele u ta nwisa swifuwo swa ka vona khale, hi ku u le ndzhaku ka vanhwana lavan'wana. Hiloko Yakobo a ya exihlobyeni. Tsundzukani leswaku wa ha ku fika phela Yakobo, a hi le ka vona laya. Loko a fika Yakobo, yi ri Bibele, a fika a vumbuludza ribye leswaku swifuwo swa vanhwanyana lavaya na majaha lamaya swi sungula ku nwa. A ni swi tivi ku vafana lavaya a va pfula va pfala a va ye kwihi, kumbe va na na n'wi vona va n'wi chava. Bibele a yi hi kombi swifaniso swa va Yakobo na swifaniso swa majaha lama. A hi lwa Yakobo a languteka a ri na tinyamanyana ku tlula majaha lama. Ma lo n'wi vona a pfula ribye ivi vafana lava va baleka. Mara ku ve ku cinca system ya vafana lavaya a va pfala va pfula. Mfundhisi Malumana u vulavula hi yini? byela muyisa luya va ku munhu loyi lavaka ku teka yena a swi pfuni na nchumu na nchumu ivi va pfala hi ribye ehenhla ka xihlovo xa wena loko u tiva leswaku va ta va kon'wana hi weekend u vona va nga fiki u vutisa ku ku humelele yini bibele ka chapter 29 yi ri ku na vahisa lava ntirho wa vona a ku ri ku pfala xihlovo na namuntlha mina na pfumela wena u ni yingiselaka n'wana mhani ku na vanhu lava ntirho wa vona i ku pfala xihlovo xa wena va ku u lava ku va manejara hina hi nge fumi hu xihlanginyana va tsutsuma va ya pfala xihlovo xa wena mara hi lava munhu wo fana na yakobo loyi a nga rhumiwa hi xikwembu evuton'wini bya hina a telaka ku ta susa ribye leri nga pfala swilo swa hina ribye ra malembe leri nga pfalela vatswari va hina ri nga pfalela maxaka hina ri nga pfalela vabuti wa hina ri nga pfalela vana va hina ku laveka matimba ya xikwembu lama yakobo a ri na wona ya ku susiwa ka ribye ni yima laha ka mixo lowu ni ku ntirho wa mina tanihi nandza wa xikwembu i ku vumbuludza ribye ra le mutini wa ka n'wina a ku na munhu a tirhaka a ku na munhu swi n'wi fambelaka a ku na munhu swi hatimaka swi pfalekile swilo swa n'wina xihlovo xa n'wina xi vekeriwe ribye ehenhla ku laveka xikwembu xa matimba lexi nga ta tirhisa va yakobo wa namuntlha ku nga hina leswaku loko ni khongela ni vumbuludza ribye ra n'wina vana va n'wina va nwa mati vatukulu va n'wina va nwa mati swilo swa muti wa ka n'wina swi humelela a mi ta va mi fike khale vana va mhani ko va na ribye ri nga pfariwa van'wana lava nga pfala hi ribye rero lava nga kona vo ba mavoko va ku swi le ku tikeni hi pfarile van'wana va vula swihundleni va ku loko na ha hanya va nge pfuki va humelerile loko na ha hanya va nge pfuki va ve na nchumu loko na ha hanya swilo swa vona swi ta tshama swi pfalekile loko na ha hanya vutomi bya vona byi ta kayakaya na mina na ku vula ni ku loko na ha kota ku chumayila loko na ha kota ku yima loko na ha kota ku khongela ribye rero ri nga mi pfalela ri nga pfala mitirho ri nga pfala success ri nga pfala ku humelela ri nga pfala ku boxeketa ri nga suka ribye rero ribye rero ri nga pfala malembe leswaku swilo swa n'wina swi nga fambi wa navela u veka swimalana ni lava ku xava movha na mina u nga swi tivi leswaku mali yi dyiwe hi yini van'wani va tirha mi tirha mi ri vambirhi mara ma tsandzeka na ku aka two room ma tsandzeka na ku vekela vana va n'wina mali ku na ribye ri nga pfala xihlovo u ri loko a fika yakobo a kuma leswaku majaha ntirho wa vona i ku pfala xihlovo ni vulavula na wena sweswi pfalekile n'wana mhani lembe ri ya ku heleni u ri loko december yi fika hi ta dya yini loko december yi fika hi ta mbala yini loko lembe ri hela hi ta endla yini mitirho lembe hinkwaro hi nga blame covid yi nga ri yona i ribye ri nga pfala ehenhla ka swilo swa vana va wena nkarhi wun'wana hinkwavo va lo tshama hansi nkarhi wun'wana hinkwavo va fumbane ndhawini yin'we loko ku dyiwa la kaya mbilu ya wena ya vava mhani ku lo humela yini hi vana va mina ku na vayisa lava pfalaka hi ribye ehenhla ka xihlovo xa muti wa wena mara namuntlha lembe ri nga se hela ni pfumelele ni tirhisiwa hi xikwembu ku funungula ribye ra timali ta muti wa wena ku funungula ribye ra ku tekiwa ka vana va wena ku funungula ribye ra ku thoriwa ka muti wa wena ku funungula ribye ra ku susiwa ka tingana ta muti wa wena ribye ra malembe leri ku rilisaka masiku hinkwawo leri ku hlekisaka hi vanhu ribye ra malembe leri nga khoma muti wa wena hinkwawo vamakhelwani va humelela vana lavatsongo va humelela na lava nga sungula tolo va le ku humeleleni mara xihlovo xa wena xi na ribye swi lava yakobo wa ku fana na hina loyi loko a fika ku ra suka ribye leri ni vula swona ka mixo lowu ni ku ra susiwa ribye rero tingana ta suka ku hlekiwa ka suka ku rila ka suka ku tekeriwa hansi ka suka hinkwaswo leswaku a swi ku vavisa swi boheka ku susiwa leswaku xihlovo xa wena xi ku nyika mati malembe u karhi u rila i malembe u karhi u khongela i malembe u karhi u titswala swakudya u fambe ka vanhu vo tala u navela leswaku va ku pfuna ku i yini xi celebrate-aka vutomi bya wena byi rhendzeleka ndhawini yin'we a wu hembi mfundhisi malumani ku na ribye henhla ka xihlovo xa mina ku na lava celebrate-aka va ku hi pfarile hi ta vona swa ku va ta helela kwihi na hina hi ta celebrate lembe ra 2021 ri nga se hela leswaku se hi pfurile vutomi bya vona byi ya teka shape ya kahle mina ni na xikhongelo vona mhani khongela muti wa wena khongela business ra wena khongela vana va wena khongela vukati bya wena khongela swilo hinkwaswo swa wena leswaku a swi pfuleke na wena smile xi vuya na wena nkulungwana wu vuya na le mutini wa wena ku va na phati na le mutini wa ka n'wina ku va na movha na le mutini wa ka n'wina va aka yindlo na le mutini wa ka n'wina mi extenda yindlo na n'wina loko mi languta mi ku se xi pfulekile xihlovo xa muti wa ka hina mara malembe layo tala mi vone ribye ri pfarile loko xikwembu xi ni rhuma a xi ni rhumela vanhu vo fana na n'wina leswaku ni ta ni ta va vumbuludzela ribye ri suka ri ya wela le ni tala ku yi vula hi ndlela leyi ni ku loko ho ri susa ribye leri ri va la tlhelo ka xihlovo vayisa lava va na nsele va nga tlhela va ri vuyisa va ta pfala mara loko hi ri vumbuludza ni ri teka ni ri yisa kule ku swi va tekela malembe ku tlhela va vuya va ta pfala hi ku nawe swi ku tekela malembe ku vona ribye ra wena ri pfulekile a ni swi tivi leswaku ribye ra njhani a ni swi tivi ku i ribye leri nga vekiwa hi vamani a ni va tivi na lava tirhaka ku pfala mara lexi mina ni tivaka xona i ku ri Ku fika ka Yakobo exihlobyeni ku solve ti-problems ta malembe ta ku va vayisa lava va va pfalela mati. Wa tiva nkarhi wun'wana va endla hi vomu, va tsaka loko va vona mihloti ya wena, va tsaka loko va vona ku hlupheka ka wena, va tsaka loko va vona ku kayakaya ka wena, va tsaka loko va vona vutomi bya wena a nga ku bya hlekisa vanhwini. Mara na khongela hi vito ra Yesu ribye rero ri nga tshama malembe xihlobyeni xa muti wa wena a ri vumbuludziwe ri suka vutomi bya wena byi pfuleka vana va wena va humelela muti wa wena wo akiwa swilo swa wena swi pfuleka ku va na ku hatima ku va na ku saseka ku va na ku boxeketa eka swilo swa vutomi bya wena ri ku loko lembe ri hela u ku na khensa yehovha na ribye ra le mutini wa mina ri sukile na khongela ku a swi ve tano Hosi yi ku pfune ku endla hi tintswalo evitweni leri hanyaka ra Yesu Kreste wa Nazareta. A hi tekeli nkarhi lowu hi wu tlherisela ka lava nga hi lomba. Maningi wa ntamu, munghana wa mina, mkhaya wa mina, na ra wena ribye a ri suke maningi swi ku fambela kahle. Hosi yi ku katekisa evitweni leri hanyaka ra Hosi.